This thesis deals with preterm infants to the postestimation using a special temporal convolutional neural network. Preterm infants are admitted into the neonatal intensive care unit immediately after birth since they are not fully developed and tend to have medical conditions that require specialist care. The NICU challenges include practice variability among clinicians limited access to real-time data and insights non-standardized measures and cribs are commonly equipped with a large variety of monitoring medical devices The estimation and monitoring of the infant's pose are necessary to identify the configuration of the infant's body pose during observation and therefore to quantify the characteristics of the movement but movements are infrequent and often imperceptible posing challenges in the observation task their monitoring still relies on qualitative observation at the crib site and this procedure is expensive time consuming subjective and prone to human fatigue System Improvement for Neonatal Care is a project of the Marche region and aims to study, develop and test an innovative system on real cases that consist of new products to support a new organizational model. An intelligent crib for preterm infants consists of a system that controls via camera and contactless sensors with the help of artificial intelligence, heart and respiratory rate and temperature, movement and crying as well as bilirubin, fundamental parameters for determining state of health of preterm infants. This thesis regards the extraction of information analyzing the motion of preterm infants in the NICU of the Salesi hospital in Ancona Monitoring preterm infant's movement is relevant in the literature are proposed further robust and expensive approaches used in the NICUs and among them two main groups can be identified contact and contactless measurement regarding the contact measurement they add an extra burden to infants in their spontaneous movements and need to be constantly recalibrated moreover the attachment of sensors may damage the skin and increase the risk of developing an infection While for the contact trace measurement, these systems can be easily integrated into daily monitoring, and they are cheap, easy to use, and require no configuration or calibration. Despite these limitations are regarding the privacy issue due to the use of an RGB camera, they are semi supervised, and the threshold has to be set manually. Based on the work of Moch et al., a possible solution to attenuate the problem of qualitative monitoring could be to develop a deep learning framework for preterm infant's pose estimation, which exploits spatio temporal features for automatic limb joint detection and connection. This would support clinicians in the limb monitoring process without hindering the actual clinical practices. In fact, the GBD camera could be positioned on top of infant's crib, leaving health operators free to move and interact with the infants. The choice of use depth videos concerns to infant privacy protection. The pipeline of the algorithm is based on two consecutive convolutional neural networks. a network for detection of the position of the joints and a regression network to precisely regress the position of the joints then is used a bipartite graph to reconstruct the pose of the individual limbs of the infant The study proposed in this work comprises a larger and more complex dataset. The aim of the work is the developing of a study to temporarily optimize both training and prediction phases. The baby pose dataset consisted of 22 depth videos of 22 preterm infants acquired in the actual clinical practice. For each patient were annotated 1,000 frames and were considered 333 triplets. The total amount of frames is split in training and testing dataset. Each video had a length of 180 seconds and the size of the images was 640 per 480. The workflow of the proposed framework is shown. The architecture used for the detection network is inspired by the classic encoder-decoder architecture of UNET. with a two branch architecture for processing joints and joint connection separately the input is the triplet of depth frames and for each depth video frame 20 binary ground truth affinity maps were generated 12 for joints and 8 for joint connections The regression network is fed by stacking the depth temporal clip and the corresponding affinity maps obtained from the detection network. In this case, instead of binary masks, Gaussian distributions were considered and are produced 20 confidence maps. The last step is to link subsequent joints for each of the infant's limb, which is done on depth images individually. First joint candidates are identified from the output joint confidence maps using a non-maximum suppression algorithm, and then they are linked using a bipartite matching approach. Inspired by the work of Yang et al., in the regression network, each traditional 3D convolutional filter is approximated by three cascaded asymmetric 3D convolutional filters operating on three different directions. The three cascaded have the same size. Of the receptive field as the traditional 3D convolutional layer, but the cascaded layers are more efficient as they have fewer parameters and so they accelerate the traditional 3D convolution. For training the detection and the regression networks, it was set an initial learning rate equal to 0.01 with a learning decay of 10% every 10 epochs. The batch size was equal to 16 and the number of epochs equal to 150 for the detection network and to 100 for the regression one. The detection network was trained using the adaptive moment estimation as optimizer and the per pixel binary cross entropy as loss function while the regression network is trained with the stochastic gradient descent with a momentum of 0.98 as optimizer and the mean squared error as a loss function to evaluate the overall pose estimation the root mean square distance is computed for each infant's limb calculated as the difference between the predicted and the observed values The performance comparison in terms of root mean square distance of the different models is shown. The quantitative results show a similar performance for both frameworks. The most relevant improvement is in the prediction and training time. Asymmetric 3D convolution produced a training time reduction of 66%. The overall methodology required 0.03 second per image, hence being compatible with real-time infants monitoring. In the figure are shown qualitative results for infants pose estimation in challenging cases. The green arrows highlight the robustness of the framework in the identification of the other limbs when external occlusions occur, while the red arrows highlight errors in pose estimation due to image noise and intensity inhomogeneities and the interaction of the alcare operator with the infant. Moving to conclusions, this work allows a direct estimation of limb specific pose, is completely automatic and both training and testing time are optimized. Future improvements can be The consideration of bigger temporal stacks, the use of a unique pipeline for the pose estimation, and the addition of a branch to analyze general movements to highlight cerebral complication. Moreover, this work will be submitted to the 43rd International Conference of the IEEE Engineering in Medicine Biology Society. Thank you for your attention.